No, where is my colleague? Hey! Dêrom wol ik dat se beweecht. Nee, kom. Okay, the vet just came by and gave her Darmontspanners. Oh, Reisy. And Yfke is more comfortable now. So I hope it's okay now. Doe Reisy. No, Yfke stiet no gewoan te peuzeljen. Hooplik falt it mei.